Talofa lava, APAAU o le talalelei mo oi. Be ia le suafa matango fio Yesu Keriso. Ile nei fo ia so fou o toi whaupopo mai mo i tātou. E sili o na lelei o se lutanga e tasi ma le file mo. I lutanga e lua ma le tinga, ma le ai i le matangi. O loo tāu fiofi mai le leanga o le mana tele. Le tu ina nau i le oa, ma le ola wha mali ngata, e pei o le ele malie i vai. O le soifuanga le nei tātou te iai. O nei o tātou mo ngā lava ia o lo o iai. Ia wha pēnao na tumu pēa lau atutupe. Tele mea ai lunga o le laulau. Ia mana ia lau ta avale. A o se fale tio ata ma le matango fi. La e mama ia so uma. Ma ia tele mea teu wailo tino. O isi teime ti ngā lava o na iai se mea. Ai toi mana o lava fo ia toi sanga au mai. Ma sanga au mai. Ia whaunga so loi. O le soifuanga leo o whautua mai ai le tospa ia mo i tātou. Whai mai. Aua e te tulia le matangi. E sili o na lelei o se lutanga e tasi ma le file mo. I lutanga e lua ma le tinga. Ma le ai i le matangi. Samo ai. Toi tanga i folava. Pe o iai se meo wha le tonu wa ngai mai ai nei wha lave lave. Ma wha mai pipisi wa awhia ai le soifu o tātou tangata. Mana tua lau te talo. Lo mātou ta mā o i le langi. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalangi. E pei o na whaia i le langi. Whamanuia le tua ia to e Samoa. O no Keriso Yesu. Ameni. Manuia, whaiva, malava singo le ne Yesu.